Jotno lamsogani kok kaham JSB no ang tinin ni bangai Chwrai Bai Buma Buphani kok no nirona sawai khanaronai nironai tani video je ani payasak te ani video nironai ani musungke jodi subscribe khlai je tongke niro subscribe khlai rodi pari sengtak khanalainai Chwrai Bai Buma Buphani kok Aram Bible porenai Ephesians chapter 6 verse 1 to 4 Aro sijak tonggo Chwrai rok numano fani kok khnadi abo subrai nayo nini ma fani kok khnadi omono puila khara ganang dage ma a khara ke ahai abo baino bebagono nini kaham ungnai fia nung hawa dugui tongui mannai aro Chwrai ke sijak tongo Bible Holy Book Chwrai roni bangai kok kaham sijak tongo niraubo porei naidi o Bible nirone aro Bible tongki Ephesians chapter 6 ni verse 1 to 4 aro nugnai niro aro sijak tongo Chwrai ro numano fani kok khnadi abo subrai nayo nadi kok Chwrai ke sijak tongo seng sini fast rengthai Buma Buphani kok khnawani se seng asai keno seng Buma Buphani kok khnagei ma phainai te abo subrai nayo nini mafani kok khnadi subrai bunayo sengno Chwrai rong no mafani kok khnadi abo puila khara ganang dage ma abo no Chwrai rong ni bangai puila dage mani sini sago dage mani ukok no sini bangai belai no nango Buma Buphani kok khnawani bangai te abo baino bebag gono nini kaham mungnai naidi Chwrai ke sijak tongo Buma Buphani kok khnake seng abo kaham nongnai bebagono kaham mungnai seng Chwrai siming Buma Buphani kok khnagei faila haike abo bebagono sini sak sini lai po kaham nai fia nung hawa dugui tongui manai Buma Buphani kok khnagei tongla haike seng hawa bo kedu ke tongui manai hene oro sijak tongo aw thik no bo sijak oro tongmani seng Buma Buphani kok khnaya hike Chwrai siming no seng biliro nungui te hamya samung khlai sikok mangkhok ngla haike seng daiti no ma theinai bai buja gei tok jagai ne seng ma theinai ele thik no seng Chwrai siming Buma Buphani kok khna gei koine ne ke tongui phaila haike Chwrai rok belai no borok kahamung nai te borone laibo bo kahamung thangnai te boroni sagobo kaham nongnai Buma Buphani kok khnake te boroni laibo bo kaham no thangnai abo kaham samung tangei gedeg tongui mannai bai naisre jaya te bai hamya hanjaya ke borok kaham kheno tongui mannai baidi Chwrai rok ni bangai tinang kok sawo niro Bible jodisi tongla hingke niro porei naidi busi naidi o Bible haipano Bible bo Christian ro noro kaisa Bible tongo hanai Christian ro ni bangai kaisa Bible hanai tawan sokdi niro ni je nai to nai joto borok ro ni bangai bo o Bible nango
ebo nironi bangai bo Bible no nirok amo khlaila hangke pore gei nirok tongla hangke nironi lai boro belai no serengmung kaham no nugnai Bible belai no nango Holy Book Bible kok kaham te furengmung kaham tongo Pwede Buma Buphani kok khnalai tar pore nai o bufa hanjaknai rok chwrai rok no jole jayana tei ke khorai di abo sai subrai naima hai no borok no kok khnarui furungma bai swnamui tisadi oro chwrai ke sijai tongo nirok chwrai no bahike furungnai bahike kaham khlaigei chwrai no tisanai boni bangai tini anir no sawani muchungo chwrai no jole jayana tei ke nirok khorai di tei nirok bukhuk hamya bai tei nirok chwrai no kok ragrok bai nirok ta furungdi borok jole jagnai nirok kesang ke nirok ni sago kaham ke kok sawi borok no bujogui tei borok no kesang ke kok khuk bai borok no furungui tisadi tei borok wansogo Buma Buphani furungmung hamya hingke niro wanso nai de Buma Buphani furungmung hamya hingke bwsaro bahai ongnai tei chwrai rok bo jole jagei Buma Buphani kok ro naiangei Buma Buphani naisegei borok hamya lama o klainai haini bangai Buma Buphani sago ang koijao niro bo chwrai no khuk kaham bai furungdi borok jole jayana tei ke subrai furungmani hai nirok bo furungdi tei nirok kaham khlaigei chwrai no furungui tisadi au alahai no Buma Buphani kaham no furungo haifano chwrai no jole jayana tei ke khoraiui kesang ke furungdi hinai ang koijao borok no nung kaham furungui tisadi kok kaham bai asunani koigo Buma Buphani thani jotno nang koijao thanai video bo ang niro no kok lama kaham bai lama hamya ni bagai ang niro no kok saka teibo niro o chwrai joto nai chwrai no bang koijao niro lama kahamo himdi Buma Buphani kok khnagei niro koine neke tongui niro ni laibo niro kaham ungnai Buma Buphani kok khnake boni bangai ang chwrai no koijao niro Buma Buphani kok khnagei kaham ke tongdi ei niro joto bai no kaham hunjaknai Buma Buphani kok khnagei niro Buma Buphani dagema hai tongla hai ke joto bai no kaham hunjaknai tei Buma Buphani bo niro bo Anyo no bo koijao nirok bwsaro no khorai di kaham ke jole jayana tei ke kok kwtei bai khuk kwtei bai nirok khorai di chwrai ro bo nironi kok khnagei manani tei ke nirok bo khorai di Buma Buphani bo asuna ani koijao koimung tei ani video nirok no ang kok kaham sawani bangai kok kaham JSB hinai kholoka nirok naitoni ani video no tei nirok kok kaham nugnai tei nirok subscribe khlai je tongkhe nirok subscribe khlai rodi ani video no tini paya sak nirok nai tongmani bangai belai ka hambai asuna ani tini ni video nirok ni bangai tini na nirok no furungmung tubu mani nirok wansogui nirok samung khlaidi tei Buma Buphani ni kok khnadi chwrai rok bo tei Buma Buphani bo bwsa jol jayana tei ke khorai di asuna hambai